Constitution of India. Mukro is within 6th scheduled area. The statement of the CEM has created a serious misunderstanding among the Khasi people. They have contended that if Khasis in Mukro area are illegal settlers, then the Karbis in Riboy area are also illegal settlers. The statement of Mr. Ronghang, CEM, is igniting hatred between the Khasis and Karbis. He must clarify his stand. He must clarify his statement as to what communities or tribes he has described as illegal settlers. Mr. Ronghang CEM must remember that during the days of Thong Nok Bay, the Khasis and Karbis took an oath at Khang Khatwi that henceforth no Karbi or Khasi would instigate and cause a conflict between the Khasis and the Karbis. That oath further said that if any Karbi or Khasi instigated and caused a conflict between the Khasis and Karbis, himself or herself, and he or she should never have his or her progeny, and his or her line should perish. In memory of that agreement, the Karbi king and Karbi chiefs and Khasis are continuing to observe the 5th and 6th of February every year, even to this day, as the day of that agreement. The All-Party Hill Leaders Conference of Karbi Anglong and the Mahasau assert that the Karbis and Khasis are not illegal settlers in 6 scheduled areas in Meghalaya and in Karbi Anglong. The question of having pata or no pata of land and whether reserve forest or not is a different question. Mukro along Kedam and Mukro along Arnisi Hepsi Gotona Gedola in Koira Hinier Nisi Kopini ke Jeplang lang Munit bang trok logiti Karbi tayo tidun lo Assam Police dum Hilipen ke apen jok si tilo labang trok ta anke hada kaninge dam polete lage Khasi pen Karbi alam si lerok ti tilo jok ta amasi Khasi atunge pulo netum Khasi atum Kedo long le atum loma pulo yo netum doker tang atum loma pulo yo ala tum mange jong si netum Khasi atum jong si Mukro doker tang atum pulo tangte nang tum riboy ke do Karbi atum ta doker tang atum lo pusi pulo alang litum angela pupulo tangte Khasi pen Karbi atum kachi chok ji kachi pithi ji alam ako nang le thule lo alang li Ronghang asang ho ki chudun su pen make thor dam ason pin chong dang lo Karbi pen Khasiang mo pe ji chok ya phan Gaita chini lor lo bongo sena RSS tum ito mana pa chichok na pa chipi ya pan nok si klembom lo an ge alang li halatum a risim si je plangun tu det le lo la si Ronghang asang hu APHARMAN tuliram Ronghang alang li lam klar chipi nai la illegal settler alang li komar phan lo pu aron ripen puali doker tang atum pu alang li komar phano gepu labang alang li peklar serak ni jong si peklar klite chomang la pen Karbi atum kai chok ai pithia kam dole po
an ke Karbi atum riboy ke lak sibak du Karbi atum alang litum ke sung pon ke lapot la alang litum bantai litum matha nai cumang nu manda matha nai ko pia posi cumang nu manda nangi matha nai puni pulama ilitum pia posi ipu ningkan pharu phoba ka phrang thong nok be ahut thong nok be army general khairim la pen thong nok be atu khang khat wi long mei dulu haladak lam don che tok lo lam don ka che tok ahut kipu la po helo pini pen ke chomang la pen Karbi atum ke itum jari jamai pusi epu jirpo jirpi dum korte injir lo pusi alet ala kache kam halabang sorni pen itum Karbi pen chomang denge korte injir itum je chok che theng nang ne chikur mar nang ne pini apara ke pini apara mane ha ningkan pharu pho pran la pen halabang sorni lamdon kache pitu la po helo komat ne Karbi la pen chomang atum yong si itum ang bong nang pai se chok akam claim lo te Amei nang thor lo te alang li phan alang li la pen asu ahep vir det nang ji pithilok nang i pu bangali la ke la pu masi vir det nang ji tu si hala suhut itum lam don ka chipu ka je tok bai ka je kroi la pot hala su alam don ka je kroi arni pusi non puta ilitum Karbi la pen chomang atum khang khat wi along thang a chiklu pho la pen throk arni Karbi ari chu tu la pen lindok po tu habi tu la pen chomang atum wang si hadak non ta mei dopo chu jun rapet ti bom lang chuning ta du non ke wang ji thang tho throk arni ta ko do thu ji la pen halada ning do masila la kapaji chok abe theng dum an ke aso suta ve de ji vir de ji pusi a khei vir de la so tum a hem hedi a hem la tum vir de ji pusi ki pu la pot la solam ilitum a KHEI rong hang sang ta ning do nei pen Karbi le pen khasia tum an ta ning do nei nilitum APHLC pen ye pulo Karbi la pen khasia tum ke 6 schedule area ke la tum ke Kedo ker tang atum kali la pen aron re pen Kedo atum kali lada pot long lia patta aram hok ke long le la pen ke reserve forest along po alam bang le la lia alam ka prek thu ala bange pini alam la dak ke wan dia kam ave seta ke 6 schedule ar lo ke Karbi la pen chomang atum khasia tum ke la ke Kedo ker tang atum kali la pen Kedo long le atum kali la pen aron re pen Kedo atum kali la tum ke Kardong